Alors nous allons commencer le spectacle avec le langage animalier, Agnès et Joël. Ah, t'as raison, il ne voit pas. Quelle ménagerie! Cette loge est une véritable étable. T'as raison, mon canard. Une vraie écurie. Un cochon n'y retrouverait pas ses petits. Tu sais, ma biche, j'ai peur qu'il y ait des souris et des rats. Oh, ça ne m'étonnerait pas qu'il y ait des souris, ma puce. De toute façon, j'ai posé plein de tapettes. Où ça? Là, tiens, à côté du crapaud. Ah! Il y a un crapaud? T'es bête, ma poule. Le fauteuil, crapaud. Quelle horreur. C'est plein de moutons. Des moutons? Où ça? Oh, t'as des visions, Jeanne. Là, sous le crapaud. Des moutons sous le crapaud? Des moutons sous le crapaud. Je te le disais que c'était une ménagerie ici. Ça, c'est trop fort. Des moutons sous le crapaud. Je vais prendre une tête de loup pour nettoyer tout ça. Et enlever ces toiles d'araignée, tiens. Et puis, je vais trouver le grand singe qui organise cette tournée. Et je vais lui dire qu'on n'est pas des dindes. Il faut qu'il nous traite un peu mieux. Comme des rats? Des quoi? Des petits rats. À l'opéra, les petits rats sont traités comme des coqs en passe. Quand j'étais petit rat, on ne me traitait pas comme des animaux. Mais qu'est-ce que tu racontes? Des rats, des coqs en pâte. Redescends sur terre, ma poule. Tu es engagée pour jouer deux petites cochonnes à trifouiller les oies, pas pour danser la mort du cygne. Est-ce que tu peux être vache? Une vraie vipère. Toujours m'enlever mes illusions. Moi, je joue peut-être la petite cochonne, mais je suis une artiste. Une vraie. Pas une poule entretenue. Tu sors tes griffes, ma petite chatte. Eh bien, je préfère être une poule plutôt qu'une oie blanche qui se fait plumer par le premier matou qui passe. Mon matou m'a peut-être plumé, mais il me faisait ronronner. Et je miaulais de joie. J'ai pas honte de te le dire. Et on faisait pas l'amour comme des lapins. Ah, et vous faisiez ça comment? Tu veux que je te raconte? On s'allongeait devant le feu de bois, comme des lézards sur une peau de tigre. Pas comme des bêtes. Et il est où, là, ton matou? Si n'avais pas posé la paire, on serait toujours ensemble. Allez, cesse de pleurer. Sèche tes larmes de crocodile. Une bécasse. Ton matou, tu veux que je te dise? Ben, c'est un vrai renard, un chaud lapin, qui t'a plaqué comme une sauterelle. Et qu'est-ce qu'il t'a laissé en partant? Il m'a laissé un joli cadeau. Rien du tout, oui. Si, un boa. Un boa? Mais quelle horreur! Mais non, un foulard en plume. Ah, c'est un sale rat. Un vrai radin, ton matou. Tais-toi. Espèce de grue, de morue. Ça suffit. Qu'est-ce qu'ils t'ont laissé, tous les pigeons que tu as plumés? T'occupe pas de mes affaires, punaise. Elle est pas folle, la guette. J'ai pas mis tous mes œufs dans le panier, hein. Je suis pas comme toi, t'es bête comme une oie. Ah, ça je peux te dire. Tu n'es pas une fine mouche. Tu es plutôt une vraie tête de mule. Tu veux pas comprendre que la vie, c'est plein de requins, de faisans, de maquereaux et de vieux chameaux. Alors pour toi, les hommes sont tous des bêtes? Oui, parfaitement. Tous des cochons. Ah, pourtant, il y en a qui sont chouettes. Ah, mais j'en ai pas encore rencontré. Oh, un jour, tu verras. Tu rencontreras un gentil toutou. Il fera un petit nid à toi. Ça te réconciliera avec les animaux, enfin, les hommes. Oui. Eh bien, en attendant l'oiseau rare, le merle blanc, le grand méchant loup nous attend sur scène. Alors, en scène, les petites cochonnes. Qui craint le grand méchant loup? C'est pas nous, c'est pas nous. Qui craint le grand méchant loup? C'est pas nous, c'est pas nous. Qui craint le grand méchant loup? C'est pas nous, c'est pas nous. Wouh!